Ju bekkunore, aja gorong tumi bekkune gom ago, mor borjon gurojon. Tumi jani borjon oi sale more ashirbad diba, ar jani mor gurojon ole mor ashirbad toma idu thelo. Thumbnail-ot likke age, Hoba Hoba Toba Toba ganno homole release obo, mane teaser-an homole obo ba full video bo homole obo. Ta agedi ikko video baneyong mui, siyot ekka ekka guri tomare deyong, sekkene exact date-to hoi no parong, hintu ei pollabot mui tomare hom, ekkena video bo tumi last-e pojjonto sei theba. Er poredi aro ei video bo related mui tomare ekkan diyan hoda hom, jiyan nahi agedi hoda hon oi, senotte tomare mor hujoli video bo ekka last pojjonto seba. Actually, tomattun balok jone mane alsi gorar ubul, tumi ole babor ubul, ei ganno hi homole ebo, homole hi debeda bana, bana i hure update di sanne video bo no saron, sik guri hor ubul tumi. Hintu mui tomare sem dujjo dulle man sangadik guri gom. Ekka problem elo, karon editing gotte se june cameraman tan, tara to time lage, editing gotte time lage, aro onyo onyo mane project tan, onyo onyo gan tan sonotte diri oi. E se onusare ei ganno ekkena diri oye. Te tobuo te gan do obedor agon, mane YouTube-ot jindi pai gan agon, dol dol gan nilon, Alphanin gan nilon, ba obedor gan sun seni se time pass guri pariba. Te jai hok, ei pollabot mui tomare jani dong, teaser-an out obode olode 21 tarigot, July majot 21 tarigot 8ta baji binne Elena Production channel-ot siyot release gora obo teaser-an. Link description-ot mui di dim, video description-ot siyot sei pariba. Tumi je nahi Elena Production-ot subscribe no goro, siyot subscribe guriba oi. Aro siyot jeinei je tumi ol no oba oi, ar siyot hi Tibire gan agon gurinei. Karon Elena Production channel-ot olode jihuno bhashat mane gan bana obo. Chakma bhasha, Tibire bhasha, Kaubru ba Kokborok, Assamese, Nepali, Boro, jemen jemen guri tara somoy pan bile se onusare tara video banebak. Senotte tumi ol no oye oi, ei kuno gas ei ganno, Hoba Hoba Toba ganno siyot release obo. Monot raiba, date-to olode 21 tarik July majot, hi hoide, binne 8ta baji. Te tomar bohut gom lagibo ei video bo sei pariba. Te ikkunu olode full video bo homole, ei je ekkena guri teaser-an dibakke, te full video bo homole release obo. Te se date-to mui tomare hoi dongor, full video bo release obar age 4 tarigot, August majot 4 tarigot. Ba jani tarar iyot ole man, hintu sukkurbare Elena Production-ot jidukko gan obak, sigun bekkun sukkurbare binne 8ta baji release obak, siyan tumi monot raiba. Te hoito mane 8 tarigot oi pare, ba mane 4 tarigot oi pare, hintu 4 tarigot bej gurinei mane tumi date-to sikkuri babi loi diya, 4 August. Mane aro ekkan mui hoda hosem mane, karon muiyo nije YouTube salangor balok din, mui hobor pange mane ama Chakma manuchchune mane hokkune mane honno biye gurinei mane ganun upload donne, full video, se na bile ekka short banelak sekke noi, full video tara onyo tara nijo nijo channel-ot upload goron. Te se hamani tumi no goccho, karon channel-ot tomar hissu lab no obo. YouTube-e tomare copyright dibo, abar YouTube-e no dileyo jibe nahi mane jihuno video, mui mane ei ganno hoda no hongor, jihuno Chakma gan ba jihuno manjo video, vlog video ba gan video, jihuno video jani iye gorle mane either mane tumi se tengan tara mane nejebak, or tumi mane copyright mara hei paro. Se chance-ot se an tumi no goriba, se ganun mane tumi manjo ganun upload no goriba, sen mor tomare hojoli.